Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, taerugi tayon, ti sarsarita tayo, ana paulwan. Dagiti mula ni Aga. Manipod, idi nag-lockdown, saan asimrek iti eskwela, da Aga. Ijilaangan balay da, nga agad adal da, babaan iti module, nga intet dagiti maestrada. Saan da pa'y amabalin ti makiayayam, ijeruara. Isu anapanunot ni Aga, ti agmula, iti natnateng, iti arubayan da. Ngam da ito'y ngar aramiden na, kat saan asinportaran ti inana, kastamatan ti kabsat na. Iti may sangal daw, kat. Aga, sa di naman ang tinagapwam. Mama? Napan nagiwara iti dagay gilikod ti balay, mama. Anya man ang tinaramid mo, Aga? Napanak lang nagmula, Mama. Apay ngagmula-mula ka. Ingkakit dag mo, Jol. Uwan, Mama. Tilang amin ar-aramidam. Sige, inkan agmojol. Aga, apay adyak makitkita ni Papam. Napan nagtrabaho. Katgapoy ti pandemya. Sana na nakaawid. Ay, kastagayam. Iswadakda kami ije balay mi. Narigat no adayo ti tatang anya. No adda dito ni Papa. At ako makaduak ng agmula. Wen tanasam ni Papang mo nga agmula. Uwan, Sheila. Ngam, agmula klata. Uray sana kayat ni mamang ko. Oray da kami kaninanang ko. Agmulmula kami mat itinatang ijelikodan ti balay mi. Kuna ni nanang ko, nga aramidin tayo dayta, tapna da nating asidaan tayo. Tani, nagrigat ti rumwar ita apanawan. Kasjay ti kuna ni nanang ko. Adda ka matlagayam dito likod ti balay. Apay aya. Sibsibugak lang madagiti mulak. Ay na, itay nakapay abirbirokan ni mama. Sumakdo ka kanong. Sika ko man Si kang arod kay babaon na. Agibaon kakit din iti sabane. Wanan. Mapanakon. Imbaga lang arudan ni mama asaan kang agmula-mula. Tadi mo ammo ti agmula. Agiwara ka lang diti likod ti balay. Ha? Si Kagayam dayta. Apay adinong parnak iti bisikletam, Denver. Di mo ka di makita sumaksak duak. Saan ka nga rod nakita? Naglawa di ta kalsada pag bisikletaam. Dong paren nakit din. Ha? Mapantakit di agay ayam. Bawal ka no ti agay ayam ita panawan. Mabalin. Ala, panawan na kon Denver. Adupay ti aramidak. Malpas ka sumakdo, at dalos ka dito'y balay, ha? Sakmanan. Anya ter aramidan ni manang ko Rachel. Agar aramidak nga rod iti assignment ko. Nangag mo. Adda ko mamot aramidak. Awan ka diti aramidan na. Ituloy ko di pa nagmulak. Saan mo na amasapol nga aramidan dayjay, Aga? Adamot kwarta tayo nga ipawpawit ni Papangyo, paggatang tayo iti sidaan tayo. Oh, agin lalaing ka nga mingkot. Mama, Lipasam ket di dagiti modules mo, anak. Taamok. Ado manon ti intadya teacher mo a module. Sige, Aga, tulungan ka amang sibog ka dagito'y mulam. agyaman ka Sheila. Kasapulan at talaga dagiti mula ama sibugan, tapno saan da amalaylay. Kastoy ka di ter aramidan yung kadagiti mulayo. Sipsibugan mi iti bigat kan malam. Nang runa ita, tanapudot ti panawan. Kita mo, dumadakkelan dagiti mulak. Abon mampay dagitoy, tapno mabiit da dumakkel. Wen Sheila, sinuruan nak ni papangko, no kasano ti agabuno iti mula. Iti mabiit. Pag numaramon dagiti mulam,
Ikang kanto no agapitak. Sanan, sidaan nyo langan. Ikang ka tatinulungan na ka nagsibog. Mailiwan kan kadagiti anak ta. Kanayon da adamagan no kaano kang agawid. Ibagang tadyak pala makaawid. Ay, nangruna ni Aga. Kanayon na kaadamagan. Kasaritak tuman iti telepono. Jack amo no nakaawi dun. Kaya nun gayam. Di mo ita pag-ayaman in Jarwar. Juan, aramidak nga roday ta. Alang din. Dahil lang. Sige, ibagak nga rod ka dagiti ubing, asaan ka pala makaawid. Napan ka man siguro nagay-ayaman di tarwaran niya. Nagkunakan ka. Sinibugak lang dagiti mulak. Ayan ni mama, Apay abirukam. ibagak lang nga nagtubon dagiti mulak. Masapol pa'y ayang ibagam. Kasarsarita na ni Papa iti telepono. Ha? Imawag ni papa? Kaano ka nung agawid? Saan ka no pa'y amakawid? Tadda pa'y pandemic. Anya? Apay atol tulungam ni Aga nga agsibog kadagiti mula na. Gayam ko nga rod. Ha? Apay nga siyak. Gayam nakmat. Ngam di nakmat kayat atulungan. Anya ko mati maitulong ko kan ka. Puro mat ay ayam kan bisikleta ti ammom nga aramidan. Anya? Ni Aga, importante ti aramidan na. Kat, Iso nga tultulunga. kasta gayam Kayat na asawan. No adda ka as kanti aramidak. Tulungan nakmat. Uwan ngam no awan kas iskan ti aramidom. Saanan? Saan ka atulungan? Papa, kaano ka nga agawid? Saan pa makaawid ita, Aga? Apay ngay. Nagbayagasan ka na nagawaawid. Narigat ti rumwar ita. Kapit agwarwaras asakit. Amok na ita sakit papa. COVID-19. Uy, naglaingan. Iso nga rod asaan kami mabalin na rumwar. Anyang iter aramidam dita balay. No saan ka nga agmujol. Agmulmulak papa. Kas iter aramidam idi. Nasaya at no kasta. Agmay sakla nga agmulmula. Saan nakmata kayat atulungan ni Manang Rachel? Baya mo, no di na masango. Sana bale. Tapag numaran yun today tang ay mulmulang. Wen papa. Amon papa. Dadakkelan dagiti mulak. Kasta ya. No adda kala ko maditoy. Ipakitaken ka. Ala, sana bale. Agawid ato inton malpas da ito a pandemya. Sige papa. Agan-anad ka dita. Mama, apay ngay, tasaan ka numanin ang mabalin arumwar kami? Kimaro nga minti pandemya anak ko. Immadumanan dagiti agsaksakit. Anya? Iso asaan kayo manan ang mabalin arumwar. Kunak numayatan. Agan anos tayo. Surutan tayo tibilin asaan pay lang arumwar dagiti ubing. Kasta ka di? Ayan naman ni ading mo. Ingka man ayaban? Wan, mama. Kita ang manang nagdadakkelan dagiti mulak anatang. Ay, wan. Nagtubo da aminan. Mabalin tayo na sidang day tapitchay. Naskan amamuan ni mama daytoy. Umay ka, tay bagatakan ko na. Anya? Awan pay lang ti may pauit mo asweldo? Wen, iso nga gananos kayo pala dita balay. Taapay. Plano ti kumpanya aming agkisay ti trabahador. Gapoy ti ti pandemya. Madili pa ti panagpaspasweldo da. Hanggang di ka madanagan. Pangipamuspusan ang iti pawit ko kada kayo. O sige, agan-anad ka nga rod dita Ibagam kada iti ubing, tagan na damit. Uwan lakay. Bye. Mama, anya ngay tinagsaritaan nyo kin ni Papa? Ay, saan pa'y kano ang makapawit iti kwarta ni Papangyo? Kahit asawan day ta, awanan kwarta tayo. Kasta talaga, Aga. Sana bali mama. Dadakkelan dagiti mulak anatang ijay likod ti balay. Aywan, Mama. Ingkay kitaan dagiti mula ni Aga. Nagmayat ti panagtubo da. Naglalangto da. Kasta ka di?
Umayo ngamin kitain mama. O sige, mapantayo nga rod, anak ko. Ha? Ay na, kaya't nga rod asawan da ito'y. Saan tayon agumatang itinatang asidaan tayo? Saanin mama? Tado ti mula ni ading ko. Nayunak pa'y dagiti mulak, mama. Ay na, natawid mo ti kinalaing ni Papangyo nga agmula, aga. Mabiit lang, aga. Tulungan kang agsibog ka dagita mulam. Ha? Talaga? Tulungan nak, manang? Una. O sige, agtinulong kayo nga agkabsat. Tapno na saya ati panagdakkel dagita mula ni ading mo. O sige, ading. Mapanak sumakdo iti pagsibog ta. Apay anak karagragsak ka, aga? Nakitam ka din dagiti mulak? Apay? Nagdadakkel dan. Kasta ka di? Ay, sumatlagayam anak kaisam ka Kanti may sapay arason no apay anaragsakak. Kat gaputa tultulungan na kon ni manang ko Rachel ngagsibog ka dagiti mulak. Ay, nasaya at ano kasta? Saan laan ni manang ko timang tultulong kanyak Uray ni mamang ko. Tulungan na kanumatin nga agmula. Mayat ano kasta? Aywan gayam. Ato'y ikang kay tinatang. Ay, kukwak data? Wan sila. Tinulungan nak idea nagsibog. Ay, agyaman nak Dagito'y daduma. Mapan ko itod kini Denver. O sige, ingka nga rod ikan ni Denver itinatang, tasidaan da. Anya man ang kadagito'y natang nga inted mo, aga. Awan anyaman na Denver. No nagmula akmat ko maakas kada kayo kan ni Sheila. At damat ko maitid ko kan ka ita. Saan pa'y mo't anala daw ti amin? Agmula ka ita Mabalin ka di asurwan nak nga agmula? Mabalin mat. Apay kit dinasaan. Umay ka, suruan ka nga agmula. Papa! Yehey! Simang pwetan ni Papa! Adakon. Ay na, mailiw kami unayin kan ka, Papa. Kanya ngay aga, ayan dagiti ibagbaga mamulam. Kita man. Wan Papa, adoy jay likod ti balay tayo. Umay ka, aga. Ipakita takin ni Papa dagiti mula tayo kada mama. Nakaamiris ti kabsat ni Aga ani Rachel kan ti inada nga importante gayam ti panagmula itinatnateng nang runa iti kastoy a panawon ti pandemya. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa.
Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.